Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Zedi le 2 Zen lo SBC. Pour konmans nouvel, annou swiv bann gran tit. Alain Jeannevol i donn detay lo fason ki ti touy Damandra Hulantin, Ricky Hermitte devan TRNUC e manm lafanmir sa de viktim, sa pandan sesyon amnisti ki sa komisyon in ekoute ozordi, kot lezot dimoun ki ti enplike dan sa bann lensidan ti osi donn temwannyaz lo zot partisipasyon. Katriyenm akize dan ka posesyon ilegal zarm e aminisyon, ansyen Brigadye Léopold Payet, in ganny large lo kosyon, me avek plizyer kondisyon. Senk biblioteker ki annan long letan servis dan sa karyer in koz lo nesesite avek Prezidan Ramkalawan pour ki kondisyon travay biblioteker i amelyore dan pei. Touzour dan nouvel, manm Lasosyasyon Peser Anse Boileau in eksprim zot mekontantman apre ki zot in aprann ki en langar ki zot in fek fini konstri dan zanmirant nouvo lapas Anse La Mouche ti pe al ganny demoli e Lotorite Planning dan en kominike lapres dir ki zot ti fer en lenvestigasyon apre ki zot ti'n dekouver ki en striktir ilegal ti pe ganny monte dan sa landrwa. Travizory Border Security in anonse ki i pe termin son kolaborasyon avek avoka Seselwa Guy Fairley, in dir i regrete ki in forse pran sa desizyon swivan bann rimer san fondman lo medya sosyal. Travizory Border Security in demanti bann lakizasyon konmkwa ki in annan iregilarite e aksyon malonnet dan zot tranzaksyon. In fer remarke ki napa okenn moman kot in annan presyon lo zot oubyen kot zot in ganny demande pour konsider retenir servis en manm gouvernman, ki swa lepase oubyen prezan, an kontan Minis Anthony Derjacques. Sa deklarasyon Travizory i dir ki zot pe met lafen avek zot lagreman avek avoka Guy Fairley avek bokou regre. Zot dir ki zot i byen satisfe avek son bann konsey legal depi 2021. Sa travay i enkli lasistans pour etabli Travizory konman en antite legal Sesel, drafte kontra pour zot 51 e kek travayer Seselwa, kree zot kont banker komersyal, fer odit anyel e deklarasyon taks parmi lezot. Travizory i dir ki Msye Fairley in ede pour fer sir ki i respekte lalwa e regilasyon isi. Prezans Travizory Sesel i date depi Desanm 2019. I ti ofer pour moderniz e entrodwir en sistenm nimerik pour kontrol lafrontyer. In dir i ti konmans en lesey avek sistenm lasante avek latansyon partikilye lo pandemi COVID-19 an Septanm 2020. E en kontra konsernan sekirite lafrontyer ti sinyen ant Travizory Border Security e gouvernman Sesel an Mars 2021. Pour terminen, Travizory Border Security i note ki napa okenn eleman politik dan tou sa ki i fer. Bann manm lafanmir Hulantin e Hermitte in ganny sans tann pour zot menm temwannyaz sa dimoun ki ti touy zot pros. Sa i Alain Jeannevol ki ti pe ganny akonpannyen par de lezot zonm ki zot osi ti enplike dan sa de lensidan separe. Sa i ka lanmor Damandra Hulantin ki son lekor ti ganny anmase dan lanmer Providence le 4 Mars 2007 e lanmor Ricky Hermitte ki ti arive an 2006. Sa trwa zonm, ansanm avek en katriyenm, in vin devan pour demann amnisti e demann pardon pour zot lenplikasyon dan sa de lensidan. Sa kat zonm ki pe demann amnisti dan ka lanmor Damandra Hulantin ek Ricky Hermitte i Jimmy Marengo, Marc Pool, Alain Jeannevol ek Ken Jean-Charles. Zis Jimmy Marengo, Marc Pool ek Alain Jeannevol ki ti prezan ozordi pour zot koz lo zot partisipasyon dan sa de lensidan. Nou a rapel ki Ken Jean-Charles i lo rimann. Bomaten, sesyon ti lo ka lanmor Damandra ki son lekor ti ganny dekouver dan lanmer Providence le 4 Mars 2007. Se manman Damandra, Maryse Hulantin, son papa Roderick Larue e son ser ek de frer ki ti'n vin rod leklersisman lo sirkonstans son lanmor. Pandan sa sesyon, in sorti ki se ansyen Prezidan Albert René ki ti donn lord pour touy Damandra, me touletrwa pa'n kapab donn en rezon konkret akoz ki sa lord ti ganny donnen. Annefe, pandan son temwannyaz, Jimmy Marengo in dir ki Msye René ti zis dir li ki sa garson i danzere e ki fodre touy li. I dir ki ti vwar li napa swa me pour egzekit sa lord, menm si Msye René pa ti prezidan sa letan. Ki sa i vedir napa swa? Non, konmsi sa kalite presyon ki pe mete, nou bezwen fer son louvraz la. Si ou pa fer, ki arive? Manman, mon krwar mwan menm mon pou dan en gro problenm. Prezan dimoun in vini, in koz sa koze ek ou, in koz sa ek ou personnel. Prezan la, in vini, in dir ou sa, mon krwar, anyway, mon krwar nou tou nou konpran pour dir sa letan la, si ou pa egzekit sa lord, ou pou dan en gro problenm. Dapre temwannyaz dan sa lensidan, Jimmy Marengo, li ti konvenk Damendra pour anbark dan transpor avek zot sa zour. Marc Pool, li ti drayver, e Alain Jean Paul ek Ken Jean Charles, se zot ki ti touy li. Mwan, personnelman, mon ti pez li premye dan son likou. E Ken ti dan mon lanmen pez li. Nou ti met sa bin liner dan son latet, apepre dan 5 minit pli tar, i ti toufe. Apre zot in war son lekor, zot pe dir in ganny, dimoun ki'n dir, in ganny mertri isi laba, pike, se pa parti prive par la. Dan sa mert ki'n arive pour sa zour, ti napa tousala. Ti annan zis sa bin liner, apre pran sa lekor Damendra, met dan sa transpor, anmenn Providence parey in dir. Apard retras bann levennman sa zour, zot in osi demann pardon pour zot partisipasyon dan lanmor Damendra. I troublan, konmsi in fatig mwan, mwan. Mon'n fer mon par spirityelman petet pour kapab esey efas sa en pe. Ok? Me mon pa konnen, petet maybe the last stage will be with you. Pour mwan, mon kapab dir, pour dir mon profondeman, mon sorry sa ki'n arive. Pa'n mon lentansyon, me selman mon'n war mon pri dan sa mayon. En fanmir mwan osi mon annan. Sa ki'n kasyet son lekor dan lepase ki i pa'n kapab vin dir laverite pour lezot viktim la. Mon pa sa enn mwan. Mon pou dir zot sa akoz i mwan, mon bout ki mon'n fer. Pour sa, mon dir ek lafanmir antye, plizyer, si zot annan, si zot aksepte pour mwan, mon pardon, mon dir zot sorry. Akoz kot larme, ler ou ganny en lord, en lord se en lord. Kekfwa ti kapab vin en kestyon lo mwan, konman ti dir ou al touy ou manman. Ki mon ti pou fer? Order is an order. Si pa li mwan. Apre ekout le trwa temwannyaz, lafanmir Yolanthe in dir ki zot pa toutafe satisfe avek sa ki zot in tann rakonte, vi ki i annan lezot lenformasyon ki lafanmir menm in anmase dapre zot lanket ki zot in fer zot menm, ki pa'n ganny mansyonnen, e osi akoz serten keksoz pa ankor kler, par egzanp, leksplikasyon pour bann blesir ki ti ganny trouve lo lekor Damandra letan ti ganny ranmase. Se pour sa rezon ki lafanmir Yolanthe in dir zot pa pare pour pardonn sa trwa zonm pour lanmor Damandra. Par egzanp, ou ti konn Damandra ti vire tournen, ti marse koze ek ou. Ou ti kapab find a way pour alert li, pour dir, be Damandra, sitiasyon ki mon pe ganny dir, ou ti konn manm lafanmir, ou ti kapab apros nou, petet kekfwa nou ti'n kapab evakye li, anvoy li somewhere par la, exile. Me ou ti kapab fer sa. I demann ou si ou ti konn Damandra at the very beginning. You denied completely. Non. La ou pare pour vin demann mon pardon. Mon pa believe sa bann story ki ou pe dir la, mwan. Completely, I don't believe and I don't digest it and I don't take it in. Toudmenm, zot in demann sa trwa zonm pour al demann pardon Damandra zot menm atraver en lanmes. Krwar premye dimoun ki bezwen demann pardon, se li menm. Damandra li menm. Kanmenm i pa. Kekfwa li a ouver sa laport pour sa bann lezot pardon kapab sivre. Se ou war en pret, gard tou sa bann dimoun, get zot, pran zot portre, met devan, demann en pret pour fer lanmes, pour release zot soul osi. E mwayen ki zot kapab demann pardon, en pli, en zes koumsa, i pli meyer ki zot pe asiz la devan mwan. Afer mon pou dir ou mon pou pardonn ou, me selman deep inside mon pe gard sa grudge. It's not forgiving. Inside I still have that grudge. It doesn't mean a proper forgiveness. Konnen? I can forgive when my heart is ready, it's released. E apremidi, sa menm trwa zonm ti retournen pour donn temwannyaz dan lanmor Ricky Hermitte ki ti arive an 2006. Zis parey dan ka Damandra, dapre temwannyaz, se Msye René ki ti donn lord pour touy Ricky Hermitte, en lord ki Jamie Marengo in redir ankor ki i pa ti kapab pa swiv. I dir ki dan sa enn ka osi, i pa ti'n ganny dir rezon par deryer sa lord. E Alain Jean Paul, ansanm avek Ken Jean Charles, ti sa bann dimoun ki ti egzekit sa lord. Fransman, mon'n pran en pasaz ek Ricky lo car park Pirat. Dan en pti loto Vivio blan. Mon ti dir anmenn mwan Quatre Boucs. Mon dwa kot en fanm laba. Quatre Boucs kot semen i fini. Kot sa poto lalimyer la, i annan taflat dan kote drwat. Ler in ariv kot viraz anler laba i fer nwar, mon ti pik li premye voyaz. Pour lestoman. Ler i debarke, i ganny ankor en pike, i fer dezyenm. Mon ti pik enn. Dezyenm ti mon koleg Ken. Lafanmir Hermitte, zot osi, zot in dir zot pa pou pardonn sa kat zonm enplike dan lanmor Ricky. Se mon piti Ricky ki zot, zot devret demann pardon. Personn antre zot mon pa pe donn pardon. Anyway, pour mwan, sa de zans, trwa zans, Ken Jean-Charles, pa tro enportan pour mwan, mwan. Akoz mon'n ganny louvraz avek ou pour al fer. Mwan, mon lo Jamie, organize. Si ou pa ti organiz sa bann krim, Jamie, sa bann boug lo bor ou pa ti pou la ozordi zot. Se ou, ou responsab. Lafanmir Hermitte, i stand strong. Of course. Lo non. Of course. E mwan, konmsi pou esper mwan menm, amnesty zanmen zot ti pou gannyen. I know. Sa ti dernyen sesyon amnesty ki sa komisyon i ekoute. Letan i ti pe fer bann dernyen deklarasyon, Tyermenn TRNUC, Gabriel McIntyre, in lans lapel pour bann dimoun ki'n partisip dan bann lezot lensidan pour vin devan, sa sirtou dan ka disparisyon Hassan Ali ek Gilbert Morgan, ki lafanmir pa ankor konnen ki'n arive avek zot lekor. Biro Attorney Zeneral in enform Lakour ozordi ki zot pe ganny asistans eksper enternasyonal pour vin ede kontinyen lafouy kot lakour premye e dezyenm akize dan ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon. Sa i Mukesh ek Laura Valabhji. E katriyenm akize dan sa ka, ansyen Brigadye Léopold Payet, in ganny large lo kosyon, me avek plizyer kondisyon. Apre 155 zour ki i dan detansyon lapolis, ansyen Brigadye Léopold Payet i ganny large lo kosyon. Son avoka, Basil Hoareau, ti'n fer laplikasyon pour son kliyan ganny large lo kosyon e donn plizyer rezon akoz sa laplikasyon i devret ganny aprouve. Parmi i rezon medikal e son laz avanse, 76 an. I osi dir ki lofans pour ki i'n ganny akize fer konplo pour posesyon zarm e pour abiz son pouvwar letan in fasilit lenportasyon zarm dan pei i mwen grav ki pour premye trwa akize e pour kontinyen reste an detansyon ziska ki ka i konmans ekoute an Desanm, sa i en ta letan, i a fer preski en an an detansyon. Ou a rapel, i ti ganny arete le 29 Desanm lannen pase. Prosekisyon ti obzekte sa laplikasyon, dizan ki lofans ki'n komet i grav e an vi ki i ti ansarz sekirite pei e konman en zofisye eksperyanse dan militer, sa i kapab en menas pour lanket ki ankor pe kontinyen. Avoka dan biro Attorney Zeneral, Stephen Pauls, ti azoute ki reste an detansyon pandan sa letan i rezonnab dan en ka serye e konplike parey sa enn. I ti osi dir ki kondisyon medikal sa akize i kapab ganny swiv letan i an detansyon, vi ki i pe fer revi anyel me pa regilye. Avoka prosekisyon ti osi fer remarke ki lefet ki ankor annan en bon pe zarm deor ki pa ankor ganny vwar e i posib ki konnen kote zot ete. E konman zofisye ki ti ansarz larme i kapab enterfer avek levidans e enfliyans temwen. Apre ki ti'n ekout largiman toulede kote, Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, ti dir in konsider tou bann fakter e deside pour larg sa katriyenm akize, Léopold Payet, lo kosyon, me anba plizyer kondisyon. I bezwen siny en bond lavaler 100 000 roupi, raport Kordgard Santral enn fwa par semenn, remet son paspor avek lotorite konsernen e pa kit son lakour a okenn moman, eksepte ler i pe al Kordgard, ankour oubyen pe rod lasistans medikal. I ganny large anba bann menm kondisyon ki senkyenm akize, Frank Marie, ansyen zofisye larme ki ti ansarz bodyguard prezidansyel. Li ti ganny large le 25 Fevriye sa lannen apre 58 zour an detansyon. Ankour ozordi, Biro Attorney Zeneral in osi konfirmen ki zot pe ganny lasistans enternasyonal ki pe vin ede fer lafouy kot rezidans premye ek dezyenm akize, Mukesh ek Laura Valabhji, pandan sa mwan Zen. E konsernan konplent Laura Valabhji ki pe dir son lakaz e son lisyen pa pe ganny byen mentenir, vi ki son lakour i anba restriksyon lapolis, Ziz Govinden in ordonn Biro Attorney Zeneral pour apwent en zofisye pour vwar ki sa i ganny fer e ki a lyez avek sa koup Valabhji osize sa konsern, en lord ki Stephen Pauls i dir in fini aksyonn lo la. Sa trwa premye akize dan sa ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon, Mukesh ek Laura Valabhji e Leslie Benoiton, zot, zot kontinyen reste lo rimann, zot pou repas ankour le 15 Zen. Scheme of Service pour bann biblioteker i devret amelyore, parey pour bann ansenyan. Sa i en size ki senk biblioteker in aborde swivan en rankont avek Prezidan Wavel Ramkalawan kot State House bomaten. Sa bann biblioteker in swa fini pran zot retret oubyen pe al fer li apre ki zot in fer ant 39 a 50 an an servis. Sa senk biblioteker ki ti rankontre Prezidan Ramkalawan ti Jérène Anta, Christina Doglé, Marie-Ange Moustache, Mary Anta ek Marie-Antoinette Lawen. Zot rankont avek Prezidan i vin lefet ki zot in deside pour pran zot retret apre en long karyer. Madanm Jérène Anta, li in fer pli lontan servis konman en biblioteker avek 50 an servis. O komansman ti ansenyan, apre in al travay konman en biblioteker dan plizyer landrwa: Seychelles College, Teacher Training College, ansyen Bibliotek Nasyonal ki ti sitiye kot laveni State House, Lekol Cascade ek Lekol Anse Boileau, Audiovisuel e kot Minister Ledikasyon. Dan bann parkour kot lekol, louvraz, konmsi, i pa ti fasil, i pa ti fasil, sa bann letan ti difisil. Mon krwar zot ti konnen sa bann letan konbyen larzan ou kapab krwar dan bann 70 keksoz ou pe gannyen, 72. Larzan ti vreman ba. Be pa ti larzan ki ti fer nou mazinen pour dir ou pe gete. Ou ti pe travay, nou ti travay dir si ou le, travay dir, balye si ou le. Nou pa ti cleaner sa bann letan, me selman nou ti fer akoz ti napa bokou sa bann letan cleaner. Nou'n balye konman en cleaner, me selman nou louvraz i en librarian. Nou'n kontinyen koumsa en bon pe letan. Apre la, si ou pe gete, nou'n al kot sa bann landrwa. Selman mon pou dir, en, en ler mon pou dir, 50 an pour ziska la mon librarian, konmsi ou a krwar en letan, konmsi ou'n travay dir, me selman ou a krwar ou'n gat ou letan. Mon pou dir ou byen, konmsi ler ou pe get ou la, mon pa ti devret konman en librarian, akoz mon'n travay dir en kantite. Mon ti devret en pti pe pli o ki sa. Mon krwar sa ki responsab pour sa, pour fer mon ti devret mont pli o, me mon krwar zot menm zot a realize. Christina Doglé, li in fer 41 an servis konman en biblioteker e i dir i pe pran son retret boner pour rezon lasante. In travay pour 10 an kot lekol Anse Etoile e 32 an kot lekol Beau Vallon. I eksplike akoz in pran sa karyer. Depi pti pti, mon ti en dimoun kontan lir. En ler mon papa pe rode ki bor mon ete kan i aswar, en. Mon annan en pti tors, mon pe klere pour mon kapab lir aswar. Akoz mon ti vreman, vreman, parey mannyer dimoun Angle i dir, konman en bookworm, mon ti kontan, kontan lir. Mon kontan marmay, mon marmay, konmsi mon kapab dir, sa marmay akeyan. Konmsi marmay pou vin kot ou, si ou annan en problenm, ouswa, miss, mon anvi tel liv, miss, ou kapab pret, kan mon pret li de liv la, si i bezwen ankor enn, i pou vin kot ou, miss, ou kapab pret mwan sa ankor liv, miss, ou kapab fer isi pour mwan. Konmsi mon pa'n zanmen dir marmay non. Mon kontan zanfan. Parey Madanm Anta, Madanm Doglé osi dir ki i santi son louvraz i pa'n byen ganny valorize. Sa en size ki i dir ti met a latansyon Prezidan Ramkalawan. Mon kontan nou'n vin kot Prezidan ozordi akoz nou'n kapab fer li ganny konpran nou louvraz dan lekol, nou scheme of service, i pa ganny rekonnet dan lekol. Konmsi dan ledikasyon, i pa donn nou bon scheme of service. Nou konman librarian dan lekol, ler ou gete, nou kapab parey en teacher dan lekol. Me selman, ledikasyon, li, Minister Ledikasyon, i pa pe donn nou sa bon scheme of service. Ou konpran? Parey ler pou get en PE teacher, enn ki fer religion, zot ganny klasifye konman teacher. Nou konman librarian, nou pe ed marmay pour aprann lir, akoz i vin en edikater. Nou pe ed marmay pour aprann lir, me selman non, nou klasifye konman en librarian. Msye Prezidan in ekout nou byen. Li, ler in ekout nou, konmsi li pour li, li ti krwar pour dir dan lekol, konmsi pa ti konnen si nou scheme of service ti koumsa. I pa ti konnen, nou kapab koz ek li, nou kapab, mannyer ou kapab dir sa. Konmsi in apresye, i dir nou a travay lo la. Kan mwan, mon pe ale, mon pe retired, konmsi mon donn sa kourazman ki mon dimoun par lao mwan, konmsi par anba mwan, ki la, sa bann dimoun i a ganny en sans pour al pli lwen. Ou konpran? Mon pa dir sa akoz mwan mon pe ale, dir, be pa fer, non, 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 non. Donn librarian en sans. En group peser Anse Boileau ti'n mobilize bomaten apre ki zot ti'n aprann ki Lotorite Planning ti pe vin demoli en langar ki zot in konstri i annan selman 3 zour. Se akoz Asosyasyon Peser Anse Boileau ki'n konstri sa striktir pa'n rod laprouvasyon Planning ki fer ki sa konstriksyon i ilegal. Ler nou ti ariv Anse La Mouche, pa lwen avek sa lapas ki Lotorite Lapes Sesel ti'n fek fouye, ti deza annan en kenzenn peser ek lezot manm Lasosyasyon Peser Anse Boileau ki ti'n ralye anba zot nouvo langar. Zot ti'n mobilize swivan lenformasyon, enkli en pos ki tyermenn sa lasosyasyon, Randolph Valmont, ti'n mete lo Facebook, ki ti pe demann tou dimoun dan sa rezyon pour desann pour ed bann peser lager kont en lenzistis kot Lotorite Planning pe menase pour kas zot langar ki'n ganny fer pour peser kasyet lapli. Vandswet in vin en sel kou. Nou napa swa. Peser i anba lafreser 5 er bomaten, 4 er bomaten. La nou langar laba ki nou pe servi sa pti pre la. Be i pa conducive konmsi. Peser pou malad. Nou annan COVID, nou annan tou bann maladi ki pe vini. Nou bezwen fer en pti langar. OK, nou dakor, nou'n al kont Planning Authority. Me keksoz ti kapab aranze, Planning Authority in fek dir nou la. La zot in tande ki sa msye in dir nou. E in dir nou koumsa, si SFA, sa body, ti siport nou pour nou pa kas sa langar, zot pa ti pou kase, zot pa ti pou donn nou sa 24 erdtan pour dismantle sa langar. Msye Valmont i dir ki lasosyasyon in depans apepre 35 000 roupi pour konstri sa langar, ki en striktir tanporer pour ranplas sa pwe la ki akote, ki peser ti pe servi avan ki sa enn ti konstri. I ti azoute ki atraver mesaz WhatsApp, CEO SFA ti'n promet pour ed zot fer sa langar vin en konstriksyon legal. Ferrari in vin la, in fer meeting ek nou dan lepase. In dir nou koumsa, pa rely lo gouvernman. Nou konman dimoun dan nou kominote, nou konman sa endividi, konman sa group, fer war ki nou kapab fer pour nou pei. Be ou le dir mwan, letan nou fer nou lekor tande, nou fer montre sa gouvernman ki nou kapab fer pour nou pei, OK? Nou pa ganny siporte, olye aranz keksoz drwat kot nou'n al mars, se ed nou, nou'n anba zot parasol parey zot piti, nou pou bezwen kas nou langar, nou pou bezwen retourn ankor back anba lafreser laba, anba sa pre la. Nou'n anvoy pour CEO nou sketch plan, e CEO in dir nou koumsa, pa kase nou langar tanporer, li pou fer sa aprouve pour nou garde nou pti langar. Nou ti ganny reaksyon Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari. I dir ki i ti'n ganny met okouran lo sa aktivite konstriksyon pandan wikenn, me ki napa okenn konsiltasyon ant bann lotorite konsernen ek Lasosyasyon Peser Anse Boileau lo sa proze ilegal. Bann dimoun ki pe fer sa konstriksyon, zot in ganny en permisyon Planning? I paret non. Eski sa later i pour zot? I paret non. Eski zot in ganny permisyon avek son met later pour fer sa konstriksyon? I paret non. Alors, ler ou fer okenn konstriksyon, ou bezwen swiv lalwa. I pa akoz i en lasosyasyon peser ki mwan mon bezwen dir i OK sa voyaz. Tou dimoun i bezwen swiv lalwa. E la, i kler ki lalwa Planning in ganny kase, alors, zot bezwen demont zot striktir e fer aplikasyon kot Planning, e apre Planning ava determinen, son met later ava determinen, Planning ava determinen si en konstriksyon i bezwen ganny fer dan sa landrwa. Antretan, lalwa in ganny kase, sa building i bezwen, anfen, sa building, sa striktir i bezwen ganny retire. Si nou bezwen fer keksoz, montre zot pour dir nou anvi ed nou lakominote, nou anvi ed peser, nou anvi ed nou pei. Be sa langar la, i pa dan later sa. Nou kapab tire, met nenport ki landrwa. Akoz SFA pa dir nou, OK, kit lanmenm, nou a fer li, nou a aprouv li, oswa tire, met en lot landrwa, OK, nou ava rod en fason pour nou get it right, apre zot a replase. Akoz zot dir nou kase? Ki rezon ki zot pe dir nou dismantle? Kase pa pou kase. Wa? Wa? Be nou pa pou kase nou landrwa. O moman ki nou ti laba, en zofisye Lotorite Planning ti kontakte Msye Valmont pour enform li lo desizyon e ki pandan lazournen i ti pou ganny kopi sa let. Anmenmtan, sa zofisye ti konsey li lo opsyon fer apel dan lenstans kot i anvi ranvers desizyon lotorite. E nou ti rod en interview avek Lotorite Planning, me pli tar zot ti plito fer sorti en kominike lapres. Ladan zot dir ki sa lotorite ti fer en lenvestigasyon apre ki zot ti'n dekouver ki en striktir ilegal ti pe ganny monte dan sa landrwa. I dir ki responsab sa konstriksyon i chairman Lasosyasyon Peser Anse Boileau, Randolph Valmont, ki osi en kontrakter klas 2. Sa kominike i azoute ki Msye Valmont ti ganny kontakte e averti pour fer le neseser pour retir sa striktir dan sa landrwa, me i ti refize. E la i ti ganny issue en enforcement notice anba lalwa Physical Planning Act 2021. De plis, Msye Valmont in kontinyen refize pour azir dapre lalwa, alor le neseser pe ganny fer par Lotorite Planning pour demolir sa striktir ilegal anliny avek provizyon lalwa ki diriz aksyon Lotorite Plan. Lotorite Plan in averti manm piblik an zeneral ki okenn devlopman san permisyon Lotorite Plan i ilegal anba lalwa Physical Planning Act 2021 e aksyon neseser pou kontinyen ganny pran avek endividi ki an defo avek sa lalwa. Viziter ki rantre dan pei e piblik an zeneral ki pas kot erport enternasyonal i aprezan annan en nouvo fasilite kot kapab ganny lenformasyon. Sa i atraver en nouvo biro lenformasyon ki Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in ouver par devan bann fasilite check-in. Bann vol, bann rekomandasyon medikal pour antre oubyen kit Sesel ek bann servis ki disponib kot erport i parmi en gran varyete lenformasyon ki ou kapab gannyen kot sa nouvo biro. SCAA, ki letablisman sa fasilite i tonm dan kad son bann demars pour amelyor leksperyans bann konsonmater ki pas erport. I annan anviron 2 mwan deza depi ki Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in ouver sa nouvo biro lenformasyon dan sa ki apel Concourse Area pour bann pasaze enternasyonal. Sa i sa lespas zis dan larantre sa landrwa kot pasaze i al fer bann prosedir check-in pour kit pei. Direkter Zeneral lo kote komersyal SCAA, Florence Marengo, i dir depi ki sa biro in ouver, i pe ganny byen frekante, avek an mwayenn 200 kliyan ki pas laba par zour. Apard donn lenformasyon, sa biro i osi ofer serten servis. Oparavan, nou ti operate lo en desk ki ti pe ganny servi par Air Seychelles konman form par son bann check-in services. E sa lannen, depi Mars, nou'n about bouz dan nou nouvo fasilite ki demontre osi nou brand pour erport, ki osi demontre en pe nou labote, nou langazman pour nou donn en pe pli bon lospitalite nou bann kliyan erport. Bann travayer sa biro lenformasyon ki form parti lekip ki ofer servis konsonmater kot SCAA in osi ganny nouvo liniform ki reflekte bann kouler nasyonal e osi nouvo limaz sa lotorite. Apard donn lenformasyon kliyan, i osi annan serten brosir ki viziter i kapab al avek pour fasilit zot sezour ler zot dan pei. Sa biro i osi mars ansanm avek loperasyon erport depi byen granmaten ziska tar swar. SCAA i dir lamazorite kliyan i vin rod koneksyon Wi-Fi. Par egzanp, nou ganny bokou viziter ki vin demann lenformasyon lo kote bann health requirements, lo kote bann biosecurity requirements, i kapab osi annan bann requirements regarding lotel, akomodasyon, i kapab annan bann kestyon lo kote ki what to do in Seychelles, lo kote tourism, bann tours and so on. I osi annan bokou pour fer avek nou bann servis ki nou deza annan erport. E lenstalasyon sa nouvo fasilite i osi form parti en pli gran proze devlopman erport, lavaler preski 8 milyon roupi, pour fer renovasyon lespas concourse an antye, depi kot terminal domestik ziska lafen terminal enternasyonal. Bann travay ki pe fer depi ater kot tiles pe ganny ranplase, bann morso repartisyon ki pe fer pour plizyer servis, ziska nouvo plafon ek lezot akseswar ki pe ganny enstale. SCAA i dir ki sa biro tousel in kout anviron 400 000 roupi. Landrwa kot bann servis labank i sitiye e osi kot i fer check-in pou osi pas atraver renovasyon byento. Ki mannyer ou ganny license avyasyon a laz 16 an, ti enn bann kestyon ki bann etidyan eksepsyonnel sorti dan diferan lekol in demann Mark Rutherford, sa zenn pilot, bomaten L'Escale Resort Marina and Spa. Sa group zenn ti ganny sans enterakte e demann bokou kestyon lo ki mannyer ou kapab fer ou rev vin vre a en tre zenn az e bann defi ki Mark Solo in rankontre lo son parkour. Zil Air, an partenarya avek Konsey Nasyonal pour bann Zenn, ti fer sa rankont posib. Gareth Belmont i dan premye lannen SIT, pe swiv en kour diplonm dan Mechanical Engineering. I annan li selman 18 an e i vreman pasyonnen pour avyasyon. I dir ki sa rankont ozordi in ankouraz li pour kontinyelman pouse pour fer son rev vin vre. Pour en zenn garson dan aviation, i konpran bokou e osi pe dekouver bokou ki mon war in eklersi bokou keksoz. Parey bay leksperyans ki sa zenn garson annan, zanmen nou ti pou imazin. Mwan, mon sa laz, e osi sa ki pe achieve, e letour lemonn, it's impressive. Mon war i pous mwan, since ki mon war manrmay tre zenn, i osi pe fer ki mon ti krwar i pa posib ditou. I pe fer li, e mwan, i donn mwan lankourazman e montre mwan ki pa enposib osi. En lot etidyan ki ti pe demann bokou kestyon bomaten, sete Ashael Bastien. Ashael, li, i menm laz avek Mark Rutherford, i annan 16 an li osi. I dir ki ler i ti tande ki Mark pe fer letour lemonn a sa laz, se a sa pwen ki ti asire ki napa nanryen ki enposib. Mwan en etidyan ki vreman aktiv dan lekol, lo kote bann zafer ki annan pour fer avek bann zafer discussions. Apre osi, mon krwar mon background akademik osi fer mon kalifye pour mon teacher swazir mwan. It's nice konmsi pour enterakte avek en manrmay dan en lot pei, kot zot sistenm i vreman diferan from ours. So, i en good opportunity konmsi ki zot in organize pour nou, e mon ti a swete ki i annan lezot manrmay, lezot zenn ankor ki ganny sa sans pour zot kapab vini, vin fer bann pti progranm koumsa, i ava ed zot en pti pe plis. I vreman enteresan konmsi pour en manrmay menm laz ek ou pour fer en keksoz ki dan nou pei nou konsider adilt ki fer, e ou anvi konn plis lo ki mannyer in ganny li sa lankourazman pour li fer sa ki in anvi fer. Ler mon ti ganny dir pour dir sa garson i annan 16 an and i pe fly around the world, mon ti in amazement akoz i menm laz ek mwan, and I'm like, savedir mwan osi mon ti kapab fer sa. So personally, in ankouraz mwan konmsi pour mwan, like, focus en pti pe plis dan sa ki mon anvi fer, dan mon priyorite, met plis lenerzi pour mon achieve, konmsi parey li i pe achieve son goal ki li anvi fer. An kitan Sesel, Marky Al, Socatra, Yemen. E sa zenn pilot, Max Solo, ki ti ariv Sesel Sanmdi, zot a rapel, in fini kit pei pour son prosen destinasyon. Lo son vizit Pralen, nouvo anbasader Zapon pour Sesel in zwenn Sekreter Zeneral Sosyete Lakrwa Rouz Sesel, Marie-May Esparon. Anbasader Ken Okaniwa ti partikilyerman anvi en apersi koman lanbilans ki Zapon in donn Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe servi kominote lo Pralen. Sa veikil i servi non selman pour asiste Minister Lasante dan bann ka irzan, me osi par lapolis, servis tenny dife dan zot bann travay resers e sovtaz, osi byen ki bann lasistans ki sa sosyete i donnen. Lakrwa Rouz Sesel e Zapon i annan en bon relasyon e i annan plizyer kolaborasyon ant le de parti. Zapon in osi donn Sosyete Lakrwa Rouz Sesel en don pour li kapab devlop son kapasite, sa se pour ede ranforsi kapasite. Lo menm vizit, Lakrwa Rouz ti osi fer en donasyon bann mask, posters, hand sanitizers avek ners ansarz Pralen, Myra Ernesta. En don ki pou deservi lopital Baie Ste Anne e klinik Grand Anse Praslin. Minis Sylvestre Radegonde in fer en vizit ofisyel Larabi Saoudit a lenvitasyon Son Altesse Royale Prince Faisal bin Farhan Al Saud, minis Zafer Etranzer sa pei. Dan en kominike konzwent, le de minis in fer resorti bann mwayen pour ranforsi korperasyon bilateral ant le de pei. Minis Radegonde in osi dir ki Sesel i soutenir kandidatir Larabi Saoudit pour organiz Expo 2030 Riyadh. Minis Radegonde in osi rankontre Ahmed Akil Al Khatib, minis Larabi Saoudit pour tourizm e prezidan Konsey Ladministrasyon Fon Saoudyen pour Devlopman. Le de minis in evok bann domenn potansyel pour korperasyon dan domenn tourizm, led ki Fon Saoudyen pour Devlopman i kapab fer dan bann proze rekonstriksyon lekol La Digue e konstriksyon bann lozman sosyal lo Mahé e Praslin. Okour zot rankont, le de minis in siny en lakor dan domenn tourizm ki pou permet le de pei esanz zot lekspertiz dan planifikasyon, lenvestisman touristik e devlopman bann sit e proze touristik. Minis Radegonde ti rankontre Bandar Almohanna, ki direkter zeneral lakonpannyen Flynas, e Kaptenn Ibrahim Koshi, direkter zeneral Saudi Airlines, pour diskit lo posibilite ki sa de lakonpannyen i kapab fer bann vol direk Sesel byento. Lapolis in raporte ki en pick-up ki ti pe anmenn manze zannimo kot en laferm dan leo Anse Louis in savire. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti bezwen donn koudmen pour retir en travayer, en zonm 65 an sorti Les Cannelles, ki ti'n pri anba sa pick-up. Sa zonm in ganny dimal dan son lebra kote drwat. In ganny transporte lopital Anse Royale pour lasistans medikal. Antretan, lapolis in raporte ki Dickson Larue, en zonm 70 an sorti distrik Baie Lazare, ki ti ganny raporte manke, in retourn kot son fanmir sen e sof. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz felisitasyon pour Larenn Elizabeth II a lokazyon son 70yenm laniverser lo tronn Rwayom Ini. Prezidan in fer remarke ki 70 an servis i en letap remarkab dan listwar monarsi Britanik. Prezidan in partikilyerman note ki Larenn Elizabeth in reste touzour en personalite remarkab mondyal. Prezidan in dir ki Elizabeth II i en senbol stabilite e lespwar pour Rwayom Ini e Commonwealth. E se avek sa ki nou termin bilten pour tanto, e bonswar.